Vivir apretando y rechinando los dientes es como cargar con 90 kilos de peso sobre mis mandíbulas. Mis dientes son pequeñas astillas gastadas como piedras de arena, menudos y desbastados, mis dientes. Tengo que llevar una férula dental, una brida, un bozal, un trozo de plástico que te escupiría ahora mismo como un reproche inaudito. Trituraría tus palabras como bolas de cristal, rompiendo mis dientes planos como lijas de carne. Te escupiría con los maxilares de piedra porque no tengo dientes, pero sí veneno y calcio. Me duelen las encías por no sangrar de pasado. Cada diente es una miseria, una piedra más en la maleta, dentro de mi boca. Bruxismo, parafunción mandibular del comportamiento bruxópata. El recuerdo y el asco de tus dientes perfectos. Mi forma de sacarle los dientes al mundo así, como un potaje cálcico. Sé que me estoy quedando sin dientes, pero nunca, oídme, nunca me quedaré sin voz.